Tulemast kauaoodatud Vortex 3.0. See on täielikult uuendatud viis nautida Eesti GTA rollimängu. Ma ei saa pidama! Türa, Roger, sa oled ikka ehtne maul. Mida vittulis? Te legid, aitäh! Rahune maha, aeg on! Enne pauku välja sellased lõuga. Läheb isku mära. Tööle ka saab. Sa ei pea mundi täitma. Sa tahad pilt? Nimi on Meelis. Juveili poes meeldmine alarm tööle. Tegeleme siin klaasid puhtaks tegemisega. Mida vittu, mis meendid lihtsalt? Ohutuse võttes, et ei kontrolli ma tulla igaks juhus. Mina käisin kontrolli maas igaks juhuks. Too vittu! Tõelik hälvik, tuleb tapan su vanemad ära, ausalt hälvik. Too vittu, ausalt, ongi auto katki. Kurdi lits. Oi vittu, sorry, oot. Märk, oot teke enda vaja. Kuule, aga sa seda imet tead va? Mis imet? Ime munni. Tere! Võta mu rauad maa. Kuule, tõtts, võta rauad maa. Ai... Võtan ema on ära. Mina ei saa enam nendega rääkida. Käed nähtaval autost välja, auto kõrval, viska auto võtmed süütest välja. Kiiresti! Käed nähtaval autost välja, muidu avan tule! Sul on aega korraldada käsklusi 3 sekundit. 3, 2, 1, see läbi. Nüüd! Autost välja ma ütlesin! Türa, vunts nüüd küll aitab, türa. Mida vittu? Ost kao välja siit autost. Täitsa... Oi vittu! Oi vittu! Pederet, üle nutsin selle kurgu. Oi, plää. Kus raisk ühe laksuga või? Räägi. Anna türa sekund mulle. No türa sa kutsud siia, kui sa ise ei ole valmis pandanud. Nagu türa sa mingi aju elvik või? Oi, plää. Mida sa kutsud mind siia, kui ma pean mingi ootma hakkama? Selge. Egas midagi. 66 disiplinaar käristus. Ma ei ole ka. Jah, see on mõnni talgus. Loodan, et sa paned oma punase pea põlema värdes. Puudupi. Koolipaklis muusikud. Äkku vaatad, nagu tantsu ka teha vaata. Vaata, niimoodi. Türa ära haibi nahvi. Üks, et kaugel te olete. 10-0. Hei kiisub, kui tahad mu bussi istuda, viin su lasta. Laska läbi, ma esin tšeepi maa! Traisk. Kuule, paneme üpsi, jummala pohu! Tavai, mida vittu! Vaad seda, türa! Ise olen tiigrikotju ja ma ei karda kedagi! Ja Tim! Tõra putsi! Kuulete, ma ei kuule! Jää vaid! Swaima aiga linnas! No, kolm korda mida arvata, meil on üks Swaima aiga siin tööle ainult. Oi, see on mõnnis. Oi, laa! Saad üksi Orkriga koos olla. Palun, kas Orkri on linnas? Aha! Let's go! Patime pettu, kirjama ootan, aikata pire, närve ma kaotan. Pane oma past kinni juba. Püüa mind tästa, olla või tainud, saab kes mind päästa. Vinade kassa. No ja ta ei läinud oma psühholoogi vastuvõtale, aga kas sa saad ära? Ta nutab, ta ei saa. Jäi vasti kulla. Siis ma ei saa kaasi vajutada.
ja ma ootan sellega, millega sa pidurit vajutad. Soovitan ravimit nimega Martin M.K. Siga. Minu naisega. Ei, no sinu naine käib minuga, mitte mina tema. O, mu naine, miks sa temaga käid? Petad või? Ma ei käi temaga, tema käib minuga. No seal, jah. Ja see on see naiste mõla, see on see naiste mõla. Jah, mõtlete, näeme olema koos. Ta oleme, oleme pidelt ka või? Ja mine puid. Tšau, Oskari naine. Ah? Ah, oi, see on manni. Oi, oot, ära enam. Olete, mis teid siia aiglasse toob? Tervist, olen Devon. Olen suht noor ja olen vaimuaige. Ja tulin psühholoogi juurde. Kalla, kuule. Tahaks sinuga siin natukene asja teha veel. Arme. Säh sulle, vana litser. On sulle nüüd aru saada, mida teid. Ei, saad tegelikult aru. Okei, putsi siin. See on nagu... Vatva. No nii on aktiivne tulevahetus. Nüüd nagu teie paarine saanud kooni, mis on teie esimene liigutus tema puhul, mis te teete? Lasen talle kuuli jõlga, et tunduks reaalne. Pika, mis sa teeks? Raudus ja kongis. Paneb kannaga mulle. Sa tõrjume. Sa tõrjume. Ka minema siit tausilt kloon. Mida sa ülbid siit? Sa tõrjume. Ma tulin siit kaitsma täna mingi. Sa oli võrdi jutu suur lai. Mida sa kaitsid kongis? Kuule ta? No, kriminal on ju siin. Sa tõrjume. Arju, oled lükkanud või? Ole küll, jah. Tahad veel või? No sa ise alusid, sa tõrju, ma hakkan vastu. Saad aru, sa oled nii taun ju. Mis mõttes, tere vaata ennast, sa tõrju. Mis vittu, tere. Tahai. Kõrre. Tere, kui oled ju ilbikne, jops meil. Saad aru. Tere raasid meil. Tahai, loodan, et siin tomme enam tööl ei ole. Kus sa tere? Ära kärja tapke mõtti. Ei tappagi, kui sa meid ei tappa, me ei tappa. Kuidas sa tead see? Oota ära aja alla. Ma ajati ikka. Oota, ega siis on mingit pea järsimat võibolla, kas kuradi silma on mingit järgi. On küll. Siin on üks okkulari. Üks okkulari. See on norm. Rangu. Noh. Noh, tšau. Ai, ai, ka. Thanks hostess kokku. Kaks hetkel on toimumus aktiivne 10.80. Ma ütlesin sulle kohe tule minuga. Ära nüüd ära jookse, muidu ma lükkan maksi sulle. Hüppa kohe kõrvali. Tule näis pellik, noh. Kus te olete seal highway peal või kus te olete? Saad aru? Oota nüüd. Tšau, Jack, kus oled? Tšau. Kolm, üks, nulli, kuus, neli, kuus, üheks, kümme, seksid, kuus, emmeid, kongid, keegi ketib selle siis. Kuulge, me nemsi, jäs kõik kasid võin tera peitma. Oodage korra. Aina siin. Oota, ma panen huraga. Uu, sa lähed! Tule siin! Tule siin, mida sa teed! Kao teise auto rooli! Jaa, Helvik tants! Helvik tants! Kao peale! Tahai, lähme nüüd! Oot, võtan su kotid, tule korra räägime. Tule siin, tule siin! Võtaksin ühe burgeri... Kuule, maksan need 2.8 sotist ära on!
ja siis sa võid küsida ükskõik mis soovi mult, peaasi et bossile rääd. Nii isegi lahti muidugi tahad. Mida vettu vaata? Oja! Veel pani otse auku! Tere! Tööle tule! Okei, jätä! Sa tatvad mun nimet! Kuulega, mul on üks küsimus, kas see on VTM või nimelt Palt Toomas tuleb, hakkame lõhka minema, kuid ronib lampi katusele, ma ei jõua reageerida, sõida... Mida vittu ausel? See oli Peter Rõõm sama. Peter oli 1-7. Jõudu sünnitusmaja või? Ahke pärs! Oi püle! Karju! Võtetle vendale. Pane pead tissida vaadama. Kuidas? No, ma ei tea, kuidas see tema õpetan. Lõigutud enda kaela lihe. Jaa. Oota, kurad. Issan, mitte sinna allapoole, palun! Näed midagi, jah. Ta, kurad. Nokut näed. Nokut näed, jah. Tõid sa lõp... Toob! Sa lipakus lööd! Sesi? Kes see? Juuri. Kava ta on olnud siin? No ikka sitaks. Kas sa päriselt ei tea Juuri? Mis sa perega nimi on? Juuri Tardet. Kim ja kuredi hea kotti kaas. Oi oi. Võtta mulle ka kaks pauna kest. Hallo. Tõmme nahku meid. Mis meie tausel, täitsa putist, türa kurdi älvikud, putt 12 aastane vaimselt, türa vitt olen, tapa kõik ära nagu mulli kurkusele kurdi älvik. See on viga. Sa see üldse munni. Ta vist on oma. Ütlesid mulle praegu nii või? Jaa. Sa tõtad kakel, nürit oli praegu. Mis teed roosa pede? Mida vitt? Aha. Lambi 12 aastane tatt ja mis iganes. Kistu teid. Noh. Meie lähme autode juurde, meie istume autode ja meie anname pantvangi teile, et ei saa aru või, et te olete älvikud või, põtsi küll! Ja nii oligi plaanis ju, aga te ütlesid, et pantvangi kaas endaga. Noh, kus seda me ei võta kaasid, et älvikud olete. Ei no, kui te kaas ei võta, siis oligi... Tõra, kas ma pean veel korra karjuma, et te saaksid aru lõpuks või? Ai, vaiksmas, vaiksmas. See on lihtsalt räägis ütli, et see teine on testata. No tõrra otsast ja kärja peale, siis lõpuks räägid, põtsi küll! Räägi oma vendaga, seda peaks mulle seda kärjut. Ratast saaks vabalt käia, kure. Taai, taai. Kapter ei näe mind praegu. Käi vittu! Mis asi see? Jookse! Käi vittu! Mida vittu sa teed? Asi see on? Käi vittu, sina ei sii minu kaasmehaanikud, põtse! No ma panin seal katusel kaks tükki tutti üksine. Ütsi Markus juba jah. Kolm tükki või neli tutti. Panin Eestile valvrit. Ta tahame, ta tarvame, ei saa. Ma ei tea, mul on juba nagu, mis siin toimub. No ma panen kohe kuitja vastu. Olete kinni pöötud, nüüd hakkad siin oma sääri näitama. Kõige mul lube ei ole, oi kaasja peale, mis asja kaasja peale, appi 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 appi, kaasja peale appi. Abua abua abua. Oi perse rais. Kuradi perse meist, näe. Oi väga, oi, pani ege jah, väga jah. Vend jobistas täna kurku endale. Oi, oi väga jah. Kuule käi munni, mis sits see on, tere aus. Ma palun, hakkage. No minna vittu aus. See just oli telpist üles just. Minge ära, minna ära, minna ära, minna ära. Tavai, tee siit. Minna ära. Hetkolukord on selline, et korduv rikkumine ja hetke olukord on selline, et sa saad lihtsalt perma. Ja ongi kõik lisaks veel igasugune OC, et see on pask, too on pask ja et see server on siit ja see inimene on halb, siis selge, et olukord on nii ja ma loodan, et sul läheb tulevikus paremini.